الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده Sadaqa Rasulullah. Sayğılı cemaat-ı muslimin, Yüce Rabbimiz bizni yaratıp, qolumızğa bu dünyada sayısız nimetler berdi. Amma bu nimetlerniñ bir çoqusını qazanmaq içün tırışmaq kerek olğanımıznı ifade etti. Ve ayat, ayatnıñ bir qanunıdır ki, eger biz qolumızda bereketniñ, nimetlerniñ olmasını, çoqlaşmasını istesek, çoqusı vaqıt biz tırışmaq kerekmiz, talap etmek kerekmiz olarnıñ qazanılması içün ve olardan faydalanmaq içün, elbet. Bu, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde ifade etken bir kerçek, bir aqiqattır ki, oquğanım Necm suresiniñ 39-ncı ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, İnsan içün çalışıp tırışqanından ğayrısı yoqtır, dep buyura. Ve Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir çoq hadis-i şeriflerinde de buyurğanı kibi, er bir insan Allahu Teala oña bergenlerinen, bergen quvetinen çalışıp, öz qolunen ya da aqılınen çalıştırıp qazanmağa tırışmaq kerek, elbet. Ve Buharide keçken bir hadis-i şerifte, meselâ, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, İç kimse öz eliniñ emeginden daa hayırlısını aşamağan. Allahnıñ peyğamberi Davud da öz eliniñ emeginden aşağan edi, aşay edi. İşte, Yüce Rabbimizniñ yaratqanı bir ayat qanunıdır. Yaşam içün, özümizni, yaqınlarımıznı baqmaq içün çalışmaq kerekmiz, buna mecburmız, elbet. Yüce Rabbimizden rızıq kele, biz ise tırışmaq kerekmiz. Rızıq Allahtan, tırışmaq ise insandandır. Ve er bir musulmannıñ añlayışında olmaq kerek ki, bir insan bir şeyni qazanmaq içün, bir maqsatqa irişmek içün qolundan kelgenini, elinden kelgenini yapmaq kerek ve daa soñra da Allahqa tevekkül etmek kerek, işanıp tayanmaq kerek. Yani bir de bir kimse öz tarlasına urluq saçar, soñra da Allahqa işanıp, dua etip aytar, Allahım, maña bolluq ve bereket nasip eyle. Ona köre qolumızdan kelgenini yapamız, ondan soñra Allahu Tealâğa tevekkül etmek kerekmiz. Eger bir de bir kimse iç bir şey yapmadan oña azır olğan Allahnıñ nimetleriniñ kelmesini istese, çoqu vaqıt, yani 99 fayızı bu nimetler oña kelmez. Kimerde Allahnıñ lütfünen, başqa insanlarnıñ yardımınen belki de yardım kele bilir, amma umumiy olaraq Ayat qanunı budır ki, tırışıp bir şeyler, bir şeylerge nail olmaq kerekmiz. Çünki bu imtihan dünyası, imtihan dünyasında ise tırışmaq, çalışmaq ve ğayret köstermek kerek. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, dinimizge köre, İslâm dinine köre, Emek, yani çalışmaq, elâl qazanç elde etmek, mañlay terinen çalışıp bir şeyler yapmaq, bular mubarek ve muqaddes şeylerdir sayıla. Dinimizge köre dünyanı terk etmek, ancaq Allahqa ibadet etmek içün ayırılmaq ve bu dünyanen alâqanı kesmek yasaqtır ve mümkün degildir. Dinimizge köre ruhbanlıq ya da Monaşestvo degenimiz şey yoqtır. Ve ona köre de bir insan cemaat arasında yaşap, em Allahqa aqqını bermek kerek, qulluq etmek kerek, em de etrafta olğan insanlarnıñ, munasebette olğan insanlarnıñ, insanlarğa köre mesüliyetlerini yerine ketirmek kerek, vazifelerini yerine ketirmek kerek, çünki bu da Allahu Taalânıñ bizge qoyğan qanunlarıdır. Eger peyğamberlerniñ ayatlarına baqsaq, körermiz ki, peyğamberlerniñ episi. Peyğamber olmadan evel çalışa ediler. Bir de bir zenaatqa saip olğan ediler. Birisi ticaretnen oğraşa edi, birisi ayvanlarnı baqıp tura edi, başqasınıñ başqa türlü-türlü ünerleri olğan. Ve olar böylece elâl qazanç qazana ediler. Allahu Teala olarnı öylece peyğamberlikke azırlay edi. Ve daa soñra Allahu Tealadan vahiy keldi ve bu vahiynen İnsanlar peyğamber olaraq saylandılar diger insanlar arasından, eñ hayırlı insanlar olaraq. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, buyurdı ki, Çalışıp qazanğan kimseler Allahnıñ sevgili qullarıdır. Aysa çalışıp qazanmağa tırışmaq kerek. Ve ayatımıznıñ esası aslında özümizni, yaqınlarımıznı baqmaq içün elbette ki, emek sarf etmek kerekmiz, çalışmaq ve tırışmaq kerekmiz. Eger de bir de bir kimse Allahu Teala bergen nimetlerden faydalansa, yani Allahu Teala bizge epimizge bedenimizge küç-quvet berdi, elimizniñ, bilegimizniñ, ayaqlarımıznıñ, arqamıznıñ, sırtımıznıñ küçü bar, bu küçni qullansaq, Allahu Teala bergen aqılımıznı qullansaq, Allahu Teala bergen türlü-türlü qabiliyetlerimizni, Yani bir de bir şeyni tez yapamız belki, işte, yahşı yapamız, tez ögrenemiz. Mına bularnı, bu qabiliyetlerni qullansaq ve bunıñ içün areket yapsaq, iç şübesiz ki, Yüce Rabbimiz er bir insanğa yeterli rızıq yollaycaq, özü ve yaqınları içün, özü ve qorantası içün. Hatırlayıq ki, halqımızda böyle güzel bir ata sözü bar, Qayda areket, anda bereket. Bereket olmasını istesek, areket yapmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Ve şu yerde Tabiranide keçken bir hadis-i şerifni añmağa isteyim. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selem, sahibelernen beraber suhbet etkende, olarnen din aqqında laf etkende, arada kördiler ki, yanlarından küçlü ve mazallı bir adam böyle azimkârlıqnen, böyle ğayretnen tez-tez böyle kete, çalışmaq içün kete. Yani onıñ üstünden belli ki, adam barıp bir yerde öz tarlasında ya da bağçasında çalışacaq, böyle tez-tez aşıqıp-aşıqıp çalışmağa kete. Ve bazı sahabelerge bu ğarip keldi, biraz sanki doğru areket degil dep keldi olarnıñ aqıllarına. Ve olar Peyğamberimizden soradılar, Ey Allahnıñ elçisi, bu adam çoq çalışmaq yerine küçüni Allah yolunda qullanğaydı, dediler. Bir sual şekilinde, bu adam Allah yolunda böyle ibadet etse, namaz qılsa, böyle aşıqıp, böyle yapsa, daa yahşı olmazmı, dey, dep soradılar Peyğamberimizden. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ise böyle cevap berdi, Yoq, yañlış tüşünesiñiz. Eger şu adam balalarını baqmaq içün çalışsa, Allah yolundadır. Eger qart ana-babasınıñ ihtiyaclarını körmek içün, ana-babağa baqmaq içün çalışsa, kene Allah yolundadır. Eger özüniñ izzeti ve şerefi içün çalışsa, kene Allah yolundadır. Amma riya, kösteriş içün çalışmağa tırışsa, başqalar ne qadar yahşı çalışa, maşşalla, maşşalla, bu fikir peyda olsun dep çalışsa, o vaqıt o şeytannıñ yolundadır, dedi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Ve oña köre kene biz, sayğılı cemaat, bu meselege qaytamız. Biz Allah bergen vazifelerni Allah içün yapsaq, qorantamızğa, ana-babamızğa, yaqınlarımızğa, muhtaçlarğa Allah içün yardım etsek, Tırışsaq, olar içün, Allah içün tırışsaq, çalışsaq, elbette savabı Allah içün kelecektir ve biz ancaq bu dünya içün degil de, bu dünyada yapqan areketlerimiznen beraber ahiretimiz içün çalışmaq, çalışqan olurmız. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Er bir musulman areketçen olmalı, areket etmeli, tırışmalı, areket etmeli, özüni ve qorantasını baqmaq içün ve Allah bergen bereketi, nimetleri çerçevesinde diger insanlarnı, muhtaclarnı, yaqınlarnı, soy-sopnı, camilerni, milliy müesseselerimizni baqmaq içün Tırışmaq kerek, elbet. İşte, sayğılı cemaat, er birimizge Yüce Rabbimiz areketli, areketçen musulmanlar olmağa nasip eylesin. Em ahireti içün, em dünyası içün tırışqan ve dünyasında tırışqanda, dünyadaki vazifelerini yerine ketirmek içün tırışqanda Allah içün yapqan kimselerden olmağa nasip eylesin. Qorantalarımızğa, yaqınlarımızğa, muhtaclarımızğa, hastalarımızğa eñ güzel şekilde baqmaq, yardım etmek, Camilerimizni tiklemek, camilerge sadaqa berip, olarnı canlandırmaq nasip eylesin. Yüce Rabbimiz işlerimizni doğrulasın, musulman olaraq, musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.